Nia metten, damo nagsasakdo. Dakkel met ta batiana. Aramidek sa man ipinagbabawal na teknika na. Gayam, bagaldaw. Ni, sika met ata gayam. Wen gayam, mabayagka pay nga agsakdo dita? Ni, apay agsakdoka met lang ya gayam? Wen gayam, agbalin sumingit. Apay ya gayam? Dardarasak gamin gayam kay, ta adda papanak nga okasyon. Baka met luklukuennak gayam. Haan gayam, panak gamin manganak diay sabali nga barrio ti biniag, agbalin siak koma nagsakdon. Sige ngarud gayam, baka maudika pay diay papanam. Salamat gayam, nagsingpetka talaga nga pinarsua. Nia man ni gayemen, basta sika. Pagatang. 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 Nia diay? Gayam, agbalin muna gumatang, agdardarasak gamin. Apay gayam, saanka makaurayen? Hanen gayam, panawandak dagiti kakadua nga apan diay biniagan. Sige ngarud gayam. Ngem no maammuak nga luklukuennak, madika makauliten. Wen gayam, agpaypayso diay bagbagak. Sige ngarud gayam, munakan. Salamat gayam. Te, pagatang man shampoo. Gayam, salamat a. Naisanak sa man adi nga tao na. Nagkalas nga talaga ugali adi nga tao. Namaysa man diay gayyemko nga pimpimanen. Awan kadaladalana, kaano ngata makahalata diay? Pare Romeo! Uy, kumusta, kumpare nga guapo? Apay nagguapom ngay? Ayos lang met, pare. Napanak man gumatang shampoo. Aya, adu ba gumagatang? Adda met ti maysa nga nautok. Sika talaga, pare, naghiligka ti kasta nga aramidmo. Agpautoda met, pare. Haan siguro, pare, ta ammoda kasta ti ugalim. Haan kadi? Unayka metten, pare, kaslana la kam-ammo unayen. Isu met gamin ti ibagbaga ti tao ti barangaytayo. Nia ketdi, pare, aya. Mamatikanto met kaniada ket nagadu nga tulis ken marites ti barangaytayo. Diak ngarud ammo, pare, no kasano ti pudnona. Adda kaniam, pare, a, no mamatika wenno saan. Sige, pare, munakon ket agdigosak pay. Sige, pare, aggaluan. Apo operator, adda ti krudokon? Adda kano biit, check up lang ti makina. Ni, adda sa met naka-schedule, kailangan makapadanom tattan, malunglungsot diay raepkon. No diak makapadanom tatta, mapierde diay raepkon. Kailangan sa met nga gamiten ay pinagbabawal nga teknikkon a. Ni, ni gayyemko nga singit atoy a. Baka sumingit man toy padanom atan. Gayyem! O gayyem, agpadanomka met lang? Wen koma gayyem, kaso adun sa met naka-schedule nga agpadanuman. Isu ngarud gayyem, agpadanumak met lang ta lumangto met dagiti pagayko. Uray dagiti raepko gayyem, aglungsotdan ta nabayagko nga madi napadanumanen. Di ba pare, batangmo di naminsan nga aldaw? Imbagana ni Pare Romeo. Wen gayyem, kaso adda napanak. Naimasak ti naginum, isu nga diak nakapadanom. Adiay lang gayyem, siak sumaruno damdaman. Ngamin, 16 nga oras ti innalak. Ket mayka mano garud diay schedule gayyem? Pangkinseka siguro gayyem, ta nagadu met nagpa-schedule. Apay, nagadu metten naka-schedule nga agpadanuman? Talaga kasta gayyem. Gamin sitayo nga mannalon, kailangantayo ti padanom. Kasano ngay no awan padanuman, di naparigat ti pagaytayo. Di no maminsanak pay nga aldaw nga agpadanom. Apo, napirdento dagita pagaykon. Wen gayyem, ta awan met ubbog dagiti babassit nga padanomtayo. Atoy la ti pag-asatayo, ne. Isu agan-anustayo ketdi. Isu garud, napanak di naminsan ken ni Pare Juric ket palayasak koma ket awan met ubbog diay tubona. Sige garud, ta apanko katungtongen ni Apo Chairman. Ta damagek man no mano mabati nga oras ni Pare Donat. Ta siakto sumublat no maaramid atan, ne. Agurayka lang gayyem. Mabalin nga siak pay lang ti umuna nga agpadanom gayyem? Haan met nga mabalin a gayyem. Ta agringringgak met dagiti pagaykon. Uray siak gayyem, nalungsot pay ketdi dagiti dadduma nga pagaykon. Isu nga pangngaasim man gayyem. Pare-parehotayo lang gayyem. Nun-unamto met gamin ti aginum ti arak, kitam. No nagpadanomka koma idi, di nalpas koma ti problemamon. Isu ngarud gayyem, isu nga pangngaasim koma, paunaennak agpadanumen. Haan talaga mabalin gayyem. Pasensiaka nga talaga na. Sige garud ta, apanko pay katungtongen ni Apo Chairman. Takan. Kasano tatta toy, ay? Napierde diay pagayko. Nagdakkel met gastosko. Oh, apay, pre? Kasla Biyernes Santo a ta rupam. Kasano met, pare? Dinam la pinagbigyan ni gayyem Dandan diay padanumen. Ania ngarud ti nangyari diay pagaymo, pare? Kinakbetan a, pare. Awan tuloy maapitko tatta nga pinagtatalon. Wen, pare, naiistoriana kaniak a diay nga kayatmo man ti sumingiten. Ngem adu ti naka-schedule. Ania? Naiistoriana pay kaniam a diay? Kayatnaka nga pasingiten, pare. Ngem mabain lang isuna diay sumarsaruno. Ania ngay kabainna? Kabatangna met a diay. Ken maysa pay kano, pare, ay madika makaur-uray. Kayatmo ket sumingsingitka latta kanon. Ket agpaspasingit met dayta. Pinasingitnak diay bombaan. Pinasingitnak diay tindaan. Tatta lang haannak pinasingit diay padanum. Wen, ngem mababain lang isuna nga dinaka pagbigyan. Ammona nga luklukuem lang isuna. Kasano met naammuan nga luklukuek isuna? Maririknana, pare. Isu nga idi kayatmo sumingit, saannaka nga pinagustuanen. Isu met lang gayam a, pare. Ta haannak panpansinen. Iti kayatna, pare, urayem ay batangmo. Haan nga di sumingsingitka lattan. Kitam ti nangyari diay pagaymo, nakbetan. Ken diak ngarud makaurayen, ta makbetan a diay pagaykon. Isu nga kayatko ngarud sumingit agpadanum. Inikkannaka lang ti leksion, pare. Huh, ania nga leksion a diay, pare? Ania ket nagadu la ket ti ammonan. Pare, saan nga kanayon nga masurot diay kayatmo nga mangyari. Maminsan koma met, ammom ti mangrikna iti kakaduam. Madi nga di sarilim lang ti kayatmo nga pagpagustuan. Madi lang nga sika ti agbibiag ti lubong, pare. Madi met siguro narigat a diay kayatna nga mangyari. No ammok lang koma nga kastoy ti mangyari, diak la koma inabuso diay kinasingpetnan. Ken maysa pay kano, pare, inun-unam la pinaginummo kaysa diay pinagpadanummo. Adiay pay ngarud ti maysa, pare. Inunak pay diay naginum diay biniagan kaysa diay pinagpadanumko. Haantay maisubli nalpasen. Ti aramidem tatta, apanka agsapul ti pagsapulam. Tapno kasta, makabawika met. Awan met ti ammok nga pagsapulan ditoy ayantayo. No kayatmo, ibagak diay bayawko nga isurotnaka diay pagub-ubraanda. Ania ngay nga lugar, pare, saan nga ubrada diay? Agpatpatagerda ti balay, diay Villa Malago. Sige ngarud, pare, bareng makabawiak diay pagkalugi diay pinagtalonko. Wen, pare, ngem saanmo koma nga daldalaen a di nagarsa nga ugalim idiay, a? Wen, pare, pagibagamto la ken ni gayyem Dandanen a nga pasensia isunan. Wen, pare, ibagakto. Umunaak ngarud, pare, ta adda pay aramidek diay balay. Sige ngarud, pare, agal-aluadka. Tatta pay lang, paspasalamatak kaniam. Ayos lang a diay, pare, innak ngaruden.